Hola, yo soy Dulce María Martín del Campo Romo. Actualmente estoy estudiando la carrera de fisioterapia. En esta ocasión vamos a grabar cómo tomar la frecuencia cardíaca y la frecuencia respiratoria, y también vamos a auscultar los pulmones por la parte posterior. Para empezar, vamos a tomar la frecuencia cardíaca, que literalmente es el pulso. Me va a prestar su mano. Se pueden tomar en muchas partes, pero yo lo voy a tomar de la muñeca para que no tenga que ver la integridad del paciente. Lo tenemos que hacer por 1 minuto, pero para contrarrestar tiempo, solo lo voy a hacer por medio minuto. Ustedes en casa sí háganlo por 1 minuto. La frecuencia cardíaca normal es de 60 a 100 latidos por minuto. En esta ocasión conté 42, por 2 serían 84, porque lo hice solamente medio minuto. Ahora vamos a tomar la frecuencia respiratoria. Puedes ponerte derecho. Y también solo medio minuto y lo multiplicamos por 2. Puedes respirar como normalmente lo haces. 1, 2, 3. Una frecuencia respiratoria normal es de 12 a 20 respiraciones por minuto. Él respiró 7 veces en el medio minuto, entonces 7 por 2, 14. Ahora vamos a auscultar. ¿Te puedes voltear? Para la parte de auscultación se dan 8 puntos principales. Puedes poner tus manos en la rodilla. Esto lo hacemos para que se note la escápula y se pueda abrir y no interfieran en el ruido de los pulmones, para que lo podamos escuchar mejor. Vamos nosotros a auscultar 6 puntos, este y este, que es la base, intermedio y arriba. Puedes respirar hondo y soltar el aire después. 1, 2, 3. Y eso es todo.